Malɛ, malɛ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ. Ya, ba cɔp lɛr, jɛn la ni malɛ lar la o cɛn liɛbä. Thilɛ ram cɛn ben te, but yɛn ɛ jɛn bi wä ben. Bia lɛ cɔp lɛr. Another way, but Facebook de cɛ rɔ pay lɛ la o cɛn a guɛjɛ ko ŋa ci ben. Okay. Ɛ cɛ gua, cɛ yɛn dial ner kɛ run waŋ, cɛ yɛ lar malɛ. Ɛ cäŋ dɛr actually gua mi kɛn yɛ. Jɛn. Cɛ yɛ lar malɛ wec Nuɛr, cɛ yɛ lar malɛ yɛn dial. Message dɔ wee kä ciɛ mani duany kɛ Nyirɔl. Jɛn gua wä message dɔ thinɔ. Ɛ ɣän ɛnɛ ruɔdɛ jɛ. Ruɔdɛ jɛ. Ɛn ɛ jɛn payɛ ker nin wä tëëkɛ mi ci tuɔɔk ya ŋu lɛl kanɛ ŋa̱c. Jɛn jɛ lipdɛ kɛ waŋdɛ kɛ Facebook. Cä nɛn dak di̱i̱t dan wä ci ca ga nyɔk näk kɛ näk ga Nasir. Cä nɛn. Ɛ ɣän ɛnɛ ciɛ nɛ rida. Ciɛ mani duany kɛ kɛ. Ruɔdɛ jɛ. Ruɔdɛ jɛ ni ri cieŋ mɛn rɛk. Ti yɛn thin wanɛ mɛ. Kɔn ga dial kɔn ɛn ca buɔ piny. Kui̱ kɔn nambɛr yɛn ciɛ mɛn dan ciɛ lat. Kɛn ca kä ku wɛt, but ɛn nambɛr mi dit. Kɔn iti te kä thuk. Malɛ, malɛ mi dit. Ti te kä thuk, ɛn nambɛr mi duŋ dit. Ɛn ruɔdɛ jɛ. Lia jal kɔn jɔkdɛ kɔn iti nath. Lia jal kɔn jɔkdɛ. Jɛn te kɔn thirol buny ni mɛ kɛ kɛn pɛth dial iti. Malɛ, malɛ mi dit, malɛ. Jal kɔn jɔkdɛ, ɛn liɛwnɛ kɔn Nuɛri. Liɛwnɛ. Mɛ ci Kuoth kɔn pal naak kɛ jɛ mɔ, wä ba kɔn nɛk. Liɛwnɛ Nuɛr. Liɛwnɛ, but bi time bɛ ben. Kɛ mi jɛn Kuoth ca kɔn ɔ la thɔk, kɛ Kuoth bɛ jɛn caŋ Nuɛr ɔ. Ɛn bɛ la tini kɛ cäŋ kɛl ɛn bi Kuoth bɛ kɔn tim kɛ jɛ. Ɛ bi liaam bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn liɛwnɛ, ɛn gua̱a̱c ci lia̱a̱ kɔn jek thin ɔ. Wä banɛ li̱w thin liɛwnɛ. Li̱w kɔn ro̱l bunyni kɛ lia̱a̱n di̱i̱t. Näk Salva Kiir kɔn kɛ näk in duŋ di̱i̱t. Ɛn ruɔdɛ jɛ. Ruɔdɛ jɛ bo̱r cär. Ruɔdɛ jɛ. Ruɔdɛ jɛ ni ri cieŋ. Mɛn yɛn itin kɔn interact in guac kɛ video dä nɛmɛ. Ruɔdɛ jɛ. Ruɔdɛ mɛn ci pɛn duel lun a walɛ. Jɛ ni cia nɛn kɛn i̱ kɔn ga duany. Mi tin ithin. Ɛn tämɛ bä mi nɛy kä ma nɛy. Mi nɛy kä ma nɛy. Kä ŋot ɛ cɔl nɛy rɔɔdɛ i̱ Nuɛri. Ɛn ruɔdɛ jɛ. Ciötdɛ mɛmɛ cɔal i̱ Nuɛrɛ, ci kɔn bi paran. Ci ciöt mi banɛ pɛl kɛ Kuoth. Jɛn cak kɔn ɔ. Kä ci kɔn rɔ ben jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɔal kɛ kɔn ɛ naath. Mɛn ji̱ ram mɛ gaak mɛn tɛmɛ, mɛ jaga Nuɛr kä nak kɛ näk mɛ. Bä ŋot ba i̱ cɔl i̱ Nuɛr. I̱ cɛ ŋot wi̱ny mi dɔ̱diɛn. Ŋot ba i̱ cɔl i̱ Nuɛr. Example mi gɔaa Marial Benjamin. Mëë tëë ro̱l ja̱a̱n ro̱l ciɛ nɛɛri dɛ. Ci ŋot tuɔɔk history dɛ ca liŋ Nuɛri diaal. Mëë jɛn i̱ go̱o̱rɛ kuäär. Ca nyuɔth dhɔriɛn gat Nuɛrä. Ci Marial ci luny kä kɔn. A cäŋ ni mëë bɛ lia̱a̱ Nuɛri ben jay mëë dan ni cɛ ben kä Europe. A cäŋ ni mëë bɛ ben jay a Marial. Ca tuk ja̱a̱ŋ, ca jiök i̱ ɣöö ji̱n Nuɛr wä dhɔrun. A jɛn bi kuäär wä jek thi̱n ɔ. Ci Marial ci luny jɔk cɛ ben kä kɔn. A ɣöö ji̱ Nuɛr gua̱n ca i̱ dap thi̱n ku ji̱n ɛ ja̱ŋ ku ji̱n ɛ Nuɛr ŋuɛ̈ni kɔn la kɔn ja̱a̱ŋ ɛ kum. Ɛ jɛn te kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti nyi ŋuan kɛ jɛ mi na wä luŋ na thärkiɛn kuay ti ŋuan. Kɛ ciaŋ gɔɔydan Nuɛri la kɔn raan ben nyuur ca bi tek. Nuɛri liɛwɛ. Liɛwɛ bi time bi ben. Kuoth dhɔmɔ mi jɛn ca kɔn bi time bi ben. A do̱r la rɔɔda jiɛc kɛ Nuɛr bɛ näk. Ban bɛ näk kɔn jal gööli. Ɛ jal gööli. Ciɛ mari Nuɛri ci ja̱a̱ŋ com ni dhɔrun ni da̱a̱k kɛ yɛ. Ciɛ wut ɛ pan ɛ ruac ŋäcɛ jɛ mɛ wee ciɛ mac kiɛɛr. Ciɛ mac kiɛɛr ciɛ dhɔr gat wec dueli ciɛ ŋuan dap gat wec duel thin dee wut rɔɔdɛ ben cuŋ thin wut ja̱ŋ. Ɛ rɔ bɛ rɔ ben cuŋ. Cap tin ci li̱w walɛ kä Nyirɔl. Kɛ cap lɔɔkä. Cap tin kɔn in tekɛ ŋa̱t kä yuay kɛ piɛɛri ti lat ja̱ŋ ti kɔn. Ja̱ŋ in da̱a̱n ruac ti tekɛ ciɛ mac kiɛɛr ciɛ mani. Bɛ rɔɔdɛ ben tɛt ro̱l Nuɛrä. Ciɛ mac kiɛɛr kiɛn kani kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cikɛ ciɛ mani gat wec duel. Gaat in kɔn in ca näk. Tin ci li̱w a wal kä Nyirol kɛnɛ gaat in te kä Pieri. Ɛn täämɛ mi kɔn wä kɔn kɛ kuɛn dämarkiɛn tekɛ thi̱n. Gaat in te kä Yuay kɛ gaat in ca näk i̱ Nyirol. Mi ci wä kuɛn kɔn kɛ. Ɛn täämɛ bɛ te ni ti wi̱i̱ kä Pieri ti ca gaatkiɛn näk ti ca ciɛ manikiɛn näk kä Nyirol. Nuäärä kɛl. Nuäärä kɛl. Thilɛ dhɔr mi di wä thi̱n biɛ lar wä dhɔr mɛ thilɛ raan thi̱n. Ni ɛn puɔ̱ny na nia jiök mɛ. Ɛn täämɛ dee rɔ jek ɛ ɣän ji̱ ka̱ny. Kɛn täämɛ cä wä luɔk kä kɔc kar kä diaal markä. Dee rɔ wä jek ta̱a̱ kuɛ kä Bentiu. Dee rɔ wä jek ta̱a̱ kuɛ lɔk. Nuäärä kɛl. Kä kɔn kar kɛl. Mɛn nä kɔn Nuääri ɛ jal gööli jɛn bi kɔn thuk gööli mɛ. Mɛn thuk kɔn ɛ walɛ. Ɛ jal gööli. Kɛ canɛ rɔ da̱a̱k ni kä ti nyi ŋuan. Nuääri rɔ da̱a̱k ni kä ti nyi ŋuan. Ɛŋu banɛ jek thi̱n ɔ? Dee ri nhial ɛ jakä ni kä Jubɛ. Ti yɛn thi̱n yɛn gua̱n ni gaan. Bɛ gaat bɛ kɛ bɛ näk. Kulɛ gɔaa ni ŋun tɛ nambɛr naan cɛ näk. Ŋa̱c ci bi tekɛ kuɛɛr thi̱n kä yɛn gaat tin tekɛ Jubɛ. Tin jakä ri nhial wiaa näk ɛ gaat Nuäärä. Ŋa̱ thil kaar mi li̱w in tämɛ. Mi̱eth tëëkɛ luɔt ka̱a̱k dee yɛn kɛ thur ni wal. Ɛ ti na dɔɔr ɛ thil kumɛ mi ŋa̱c kɛ tëë yio̱w. Tëë kɔn ɛ leny ni tëëkɛ te kɔn thi̱n. Gɔw kɔn ɛ leny ni ciaŋ mɛ ciaŋ jäth kä lɔaac mɛ ciaŋ lol mɛ ti na thi̱n. Leny jɛ. Kɛ yio̱w ti lɛl ŋu ti dee yɛn kɛ däk dhɔrun. Kɛ yio̱w ti lɛl ŋu. Kɛ yio̱w ti lɛl ŋu. Ti näk yɛn kɛ Nuääri kɛ yio̱w ti lɛl ŋu. Ti li̱w Nuääri kɛ kɛ. Kɛ yio̱w ŋu kä. Mɛn däk yɛn ɛ dhɔran. Mɛn däk cieŋ Nuäärä. Kɛ yio̱w ti bi yɛ lɛl ŋu. Yio̱w bikɛ rɔɔdiɛn lɔ dap kä rɔɔdiɛn ba gaat in ci li̱w wä wal ba kɛ lɔ dap yio̱w. Ciamɛ liŋ kä dap yio̱w kä raan. Rial ciamɛ liŋ kä dap raan. I'm so sorry. This is too much. Liamɛ, liam di̱i̱t. Ji̱ ram mi a ciɛ carɛ. Lia lukɛ Nuääri mi ciɛ ni carɛ. Ji̱ du cɛ gɔaa. Ci ŋi̱th bi cɛ tëk. Thilɛ ni ti dee li̱w kɛ run da̱ŋ wäl ti te wi̱c. Dhɔr kɛl mi nakä kɛ run wäl ti te wi̱c. Ti la cäŋ a bak ba wä yi Nuäär thiay. Bi cäŋ a bak bi Nuääri thiay. I̱ cäŋ a Nuääri ci kɔ li̱w kɛ gaat Nuääri kɛl mɛ thaar. Mi wä ruɔ̱n ɛmɛ bak bɛ rɔɔdɛ nyɔk mi ri̱t jɔkdɛ bɛ gaat Nuääri näk ala jɛn. A liam mi jiäk mi teti mɛ thip pek. A liam mi teti wuni Nuääri mɛ cia car. Ɛŋu nak kɛ Nuääri nɔmɔ? Kumɛ mɛ danɛ nɛ Umar Bashir kɔn mɛ yieth kɔn kɛ jɛ. Cia mɛ liŋ wee gua̱a̱c cap wee bok. Gua̱a̱ mi rɔm mɛn gaatkiɛn thi̱n ɛ ci wä rɔ bath thi̱n kɛ gaatkiɛn cia mɛ liŋ i̱ kumɛ mɛ bok. Ɛ kumɛ mɛ tëëdi kumɛ thok duëël mɛ mɛ ci yɛn ɛ car wuni Nuääri. Ɛ kumɛ mɛ tëëdi lɔk yɛn nɛk nɛ ɣa̱l mɔ. Mɛn danɛ thuk mɛ rɔm kɛn rɔ̱diɛn thi̱n mɛ kɔk kɛn nyin-kiɛn thi̱n. Gua̱a̱ wakä bok thi̱n. Tëë kumɛ mi cɔal i̱ kumɛ nath kumɛ cap mi dee gaat wä bok. Ɛŋu cɛ go̱r gua̱a̱ mi te kak ni mɛ gua̱a̱ dec ni. Kumɛ la bok ni gua̱a̱ndan in te dec ni thi̱n. Jɛn gua̱a̱ la kumɛ ja bok. Kumɛ mi leny ni dɛy kun mi thuŋ ni kuay kun mi la wi̱i̱ a go̱r gua̱a̱n te gaat kun thi̱n. Ɛ kumɛ mi te di. Cäŋ ɛmɛ ɛ jɛn cäŋ la wut mac da̱a̱ kɛn bɛ lar wee cä jiɛɛn kumɛ mi na gaatkä. Cäŋ mi cɛ cäŋ ɛmɛ kɛn cäŋ ɛ dan kä Nasir ɛ nak kä gaat Nasir kɛn ɛn cäŋ ɛmɛ. Ɛn cäŋ la wut jiɛn bi jiɛn kui̱c ɛn te kuɔn thi̱n ɛn ca ji̱ pɛl thi̱n gua̱a̱n ci lia̱a̱ gan wumi ɛn ɛmɛ nɛn la mac dɔ̱ yor ŋuäk biɛ lar cɛ thuɔ̱k thi̱n ɛ kumɛ ɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn cäŋ la kɛc kɛ wut ɛn ɛmɛ. Mi cikɛ yɛn wuni kuɔn kɛ walɛ ti wuni yio̱ni. Cäŋ ɛmɛ ci wut ɛn yɛn kä Jubɛ thi̱n. Dee raan ɛ lar i̱ cɛ thuɔ̱k thi̱n kiɛ kä mi ni ɛ macdɛ ɛn kum ni jiɔ macdɛ mɛ wa luaadä. Ɛn cäŋ la wurɔɔdɛ a thop thi̱n ɛn ɛmɛ bi ɛ lar i̱ bä luaadä kumɛ kä macdu. Ko̱mi ca kumɛ mi ci riɛn i̱ jɔkdɛ gaatku ɛ näk ɛ gaatku. Ɛn gua̱a̱ la kä mi ɛ macdu kä jɛn. Bi ɛ jiɔ wa luaak. Ɛ kumɛ mi tëëdi mi go̱o̱ri gaat mi la go̱o̱ri gua̱a̱n te mɛn thi̱n ɣän gaat kɛ ɣɔ̱k. Ɛ kumɛ mi diɛn. Ŋot yɛn cɔl yɛn ɛ kumɛ bä. La näk ɛ gaatkun bia ŋot cɔl yɛn rɔ̱k yɛn ci kumɛ bä. Na cɛ kɛ yɛn. Cɛ kɛ yɛn tekɛ thi̱n kɛ pa̱th ni tämɛ. Mɛmɛ tini kɛ hupɛ ni kɛ Christmas time dɔ̱ŋ bikɛ bɛ raar cɛ thil ni tämɛ wänɛ na kɛ New Year ka ni kɛ ɛŋu ŋot ni kɛ Nuɛri kɛ jɛ mɔ. Jakɛ Riek Machar, jakɛ Puɔt Kaŋ, jakɛ Gatwec Laŋ, jakɛ Duɔp Lam, jakɛ Gat Michael. Ka luaak ɛŋu bi dɔ̱diɛn go̱o̱r Salva Kiir ɛ puɔ̱nyda kɔn ɣa̱l Nuɛri. Ɛŋu go̱o̱r Salva Kiir ɛmɔ puɔ̱nyda kɔn ɣa̱l Nuɛri. Salva Kiir mun Nuɛrä bɛ lɔ cam, bɛ lɔ ŋot puɔ̱ny mun bɛ lɔ cam bɛ ŋot mɔ ji̱ kɛ thuɔ̱k. Mun in ca ram ran cak thi̱n go̱o̱rä wä bi ji̱ kɛ thuɔ̱k bɛ lɔ ŋot bɛ lɔ cam in Salva mun. Bɛ mun lɔ cam in Salva mun Nuɛrä. Jiɔk ni yɛ ɣöö ruɔdɛ jɛ. Liɛwni. Liɛwni Kuoth in cak raan bi gua̱a̱th bi ben. Wun Nuɛrä wut bumbum cia ko̱run tɛr wun Nuɛrä. Cia ko̱run cia tɛr. Mi thil wä ca yɛ cak lɔc Nuɛrä. Guacɛ ämäni yɛn i̱ diaal kɔn ci thiac tëë pay rɔ̱diɛn ri̱t kɛn tɔ̱ni ŋa̱a̱nkun ca lɔ näk tɔ̱ni. Yɛn i̱ tëë pay wec ba̱ny piny i̱ tekɛ Salva Kiir mi ku yɛn i̱ jɔɔny. Nɛmɛ jɛ la wut rɔɔdɛ ri̱t kɛ jɛ. Ni yɛn katiba mɛ liɛŋ ɣä tekɛ 10,000. Tëë pay jiɛn gaat Nuäärä tin kɔn. Ɛn gua̱a̱l a wut rɔɔdɛ ri̱t kɛ jɛ nɛmɛ. A biɛl a rɛy a kac. Ji̱n di ram mi näk gaatku di yɛ guɔ̱ɔ̱r. Ram mi lo̱k mal di yɛ guɔ̱ɔ̱r. Kumɛ la go̱o̱rɛ mal ɛ kumɛ tëë di lo̱k mal. Mal kuël ɛ kuɔ kɔn thi̱n ci Salva Kiir yɛ mal go̱o̱r. Ni yɛn nɛy ti kɔn gaat Nuäär kɔn ki̱t kä Yuay. Gaat tɔ̱ ti ci li̱w tɔ̱ tämɛ kä Nyirɔl bi raan thok kuɛ a thi̱n mi te thi̱n. Bia thil kuay thi̱n ala thuɔ̱k bi yɛn ja̱ŋ naan in tuk rɛydun ni ruac kɛ thoŋ Nuäärä bi yɛn a päl rɛy li̱eth ɛmɛ. Mɛn cɔk rɔɔdɛ ni ciɛ mac kiɛ di ŋäcni ɔ mac kiɛɛr man. Ɛ mac kiɛɛr man. Mac kiɛɛr jɛn te gat wec duel lɛ te dɔɔr. Ci mac kiɛɛr yɛn ŋäc ja̱ŋ. Bɛ ŋot bä päl yɛn rɛydun. Bɛ ŋot thilɛ mi jiääk mi cia ni nɛn. Bɛ ŋot ja̱ŋ wee kumɛ dun, kumɛ Salva Kiir bɛ ŋot wee kumɛ dun. Cɛ gaatkun cɛ kɛ mɔl piny gua̱a̱mɔ. Gua̱a̱m bi lät kɛn rɔɔdiɛn kä thi̱n. Bɛ ŋot wee kumɛ dun bä. Bi yɛn wee mi lor yɛn kumɛ mi wee mi näk ni yɛ. Wee yɛn kɛ wee wee kɛ mi jäk rɛy nhial kä dhɔrun. Nuääri carɛ. Wuni Nuäärä mal wäthkun car. Cieŋ cɛ thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k. Kɛn dhɔn Nuäärä thuɔ̱k dee run. Bɛ yɛ lɔ jiök wiaa dhɔrun bia ŋa ben jek thi̱n mi lɔ yɛ wä jiök bɛ yɛ jiök ni wä nɛnɛ. I̱ kua wä dhɔrun cieŋ ɛn cɛ wä ku thuŋ gaatkun bɛ yɛ lɔ nyɔk jiök wiaa dhɔrun wiaa dhɔn Nuäärä dhɔn ba kam yɛ wanɛmɛ. Bia ŋa kul ben jek cieŋ. Ti cieŋ cia thuk. Kumɛ yɛn ba go̱r kɛ ma thur mɛn nɛy. Kuäärä ba kɛ cuŋ gua̱a̱th bä ben i̱ cäŋ ɛn bɛ ŋɔaŋ bi tekɛ time. Ɛ bi ji̱ nu bɛ nyuur. Ba lɛl kɛ bööt. One day kɛn kuäärä ti ti te nak kɛ na thi̱n tɔ. Bia ŋa lɔ ji̱ŋ bi cuɔ̱ŋ jiöknikun nök yio̱ni. Ɛŋa bia lɔ jiök kɔrun bi cuɔ̱ŋ jɔɔdun kɛ bööt. Bia nambär jiäkni mɛ thuk yɛ nambär Nuäärä mɔ. Ɛn nɛnɛ. Ruɔdɛ rɔɔdun wec lɔɔkä. Ruɔdɛ rɔɔdun. Jɛn ɛ cia nɛnɛ ti nɛy thi̱n. Tämɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi ri̱t rɔ. Kɔn kumɛ nɔmɔ lo̱k wee ca waŋdɛ kuath ca jiök wee rɔɔdɛ ciëndä. Bɛ rɔɔdɛ luɔc ali cɛ go̱ri decni. Cɛ go̱ri decni ti la jay ɣöö cɛ go̱ri kɛ go̱ri ni gaat ni cɔal i̱ gat Nuäärä jɛn go̱r kumɛ Salva Kiir ɛmɔ. Mi cɔal i̱ Nuäär jɛn ji̱ ram mi go̱r Salva Kiir ɛ bɛ näk. Ca dee cɔl i̱ kumɛ. Kumɛ mi näk ni gaat ca dee cɔl i̱ kumɛ mi näk ali kɛn ɣɔk. Ca dee cɔl i̱ kumɛ. Kumɛ la nyuur nɛ kɛ la nyuur ali thämɛ la lɛlɛ ali. Jɛn kumɛ nɔmɔ ko tɛɛrɛ ni cap. Ɛ ɣän ni ruɔdɛ rɔɔdun. Dun yɛn ɣöö yɛn i̱ tëë pan tëë ruac ja̱ŋ ɛ da̱r rɛydun. Carɛ gɔaa nɛnɛ min ci tuɔɔk ɛ walɛ. Yɛn i̱ tëë ruac ja̱ŋ rɛydun pan message dun ɛmɛ gɔaa kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö den ŋa̱t ikän ɛmɛ internet ɛmɛ everywhere. Carɛ wi̱dun ɛ gɔaa. Ɣän bɛ gɔaa ni ɣöö gaatkun ba kä näk näk ɛn daan bia wä mi duee yɛn i̱ ma jäŋkä näk yɛn gaatkun ŋi̱cä kɛɛl ca yɛ bi ciɛn ciɛn cɛ thuɔ̱k thilɛ ɣɔw ciɛn. Ro̱l Nuäärä cɛ thil ciɛn. Gɔaa ni lia̱a̱ dan ɛ li̱w yɛn kɛ jalap ɛ jɛ lia̱a̱ gɔaa. Kɛ tɛɛr yɛn dhɔran. Lia̱a̱ yɛ näk jalap jɛ la lia̱a̱ mi gɔaa kɛ tɛɛr yɛn i̱ cieŋ. Mun ɛmɛ ci kulɛ ben mun Salva Kiir kä rɔmɔ. Ɛ jɛ lia̱a̱ gɔaa. Nɛmɛ thil kumɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ. Kɛ 2013 pa̱a̱r kɛ ni yɛ kɛ näk baŋ. Ɛ jɛn ci duut thi̱n ma walɛ. La ba wiani tuk kädɛ mëë tuk yɛn ɛ lo̱k la bɛ ja tuɔɔk. Ram mi na näk la na jiök i̱ sorry. Ni lia̱a̱ yɛ dan ni cɛ näk Nuäär kɛ ɣöö Nuäär la ran pälɛ kɛ. Mëë näk kɛ kɔn ŋäc 2013 duŋ ji̱ Salva Kiir yɛ mal nhɔk mɛn tämɛ thil ram dee ŋot kɛ lia̱a̱. Thil ram dee ŋot li̱wɛ. Raan cuc na näk kä cuc ŋot näk kɛ ma walɛ kä pɛl kɛ kɛ yio̱w. Ɛ ji̱n kumɛ mi tëëdi. Cuc ŋot dee kɛ rɛc jɛ lɔ ŋot jiök kɛ la wuɔth kɛn wi̱i̱ yɛri lɔ näk kɛ nɛy ti ci ŋɔak kui̱c. Thilɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ näk yɛn rɔ̱dun ɛ baaŋ. Kɛ yɛn i̱ ti go̱o̱r kɛ ni cuɔ̱ŋdun kɛ kɛn yɛn ɛ kɔn lar walɛ ba ma yɔt tuɔɔk kɛ Nuäär kɛ näk biŋ baŋ kɛ 2013. Ɛ yɛn kulɛ duth kɛ kɔn gaak ma walɛ kɛ Salva Kiir la ba wi̱i̱ ani tuk kä duɔ̱ɔ̱rä. Bi raan macdɛ kula kɛn bɛ kula lar cɛ thiac wa kɔ Salva Kiir. Ram mi ci yɛn näk dee yɛn guɔ̱r kɔrɛ wek mi näk kɛ gaatkun gur yɛn kɔrɛ. Ɛŋu mi bi Salva Kiir kam yɛ? Ko̱n lɔ̱ŋ daan bɛ yɛ kam ŋu? Thuk ni gaatkun kɔ cɛ ŋa̱c thilɛ life. Cieŋ ni yɛn tämɛ mi ci Kuoth muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋua̱a̱ŋ dɔ̱ŋ dee Salva Kiir li̱w ka ruɔ̱r it. Mi ci riɛm gaat Nuääri cɛ ku ŋua̱a̱ŋ dɔ̱ŋ dee Salva Kiir li̱w ka ruɔ̱r it. Ɛŋu bä kam yɛ mɔ wec gua̱a̱r? Ba yɛ näk every year. Bi yɛn ŋot ala cok yɛn i̱ cok. Ki̱t yɛn i̱ jɔɔc jäŋ kɛ dietkun kɛ thok Nuäärä. Ci ŋu tuɔɔk ɛn tɛ? Raw ɛ rɛw kɛ yɛ kɔr jäŋ ɛmɛ pan kä yɛ ci ŋu tuɔɔk? Ciɛ jɛn ɛmɛ ca gaatkun bɛ näk bia ŋot cia kɛc bä. Bɛ ŋot ɛ cia lo̱k. Ani cɛ gɔaa. Ba ben jiöŋ i̱ yɛ ruɔ̱t ɛ rɔ̱dun. Wec Lɔw Nuäär ruɔ̱t ɛ rɔ. Liɛwnɛ. Mi ci wuni Nuäär ɛ lar banɛ li̱w. Bi ma li̱w ɛn lia̱a̱mɛ kä bi gaat bikɛ li̱w ɛ jɛ lia̱a̱mɛ liɛwnɛ. Kɔ lar cɔw kɔn, lar gaat kɔn. Ti la wä mi lor kɛn i̱ lony. Ɛ kɛ lar tɔ banɛ li̱w. Kɛ wuni Nuäär lar tɔ wä bi dhɔn Nuäär dak. Wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋäc ko̱r kä ŋäc ruac. La kɛn wä mi lot kɛn ni lony kɔ kɛn ŋä muk kɔ kɛn kɔ ram mi nɛ gaatkiɛn bikɛ cieŋ ba̱ny piny. La kɛn cieŋdiɛn ba̱ny piny bikɛ lia̱a̱ ba̱ny cieŋ. Bi kɛn wä muk kɔ kɛn kɔ Salva Kiir. Wun Nuäärä kɛn i̱ gat mɛ ba̱ny ley. Kɛn ɛ mɛ ba̱ny ley mi camɛ. Ni wal kɛn wun Nuäärä ciënɛ mɛ ba̱ny piny ɛ bɛ mi nɛ gat gatdɛ ɛ bɛ rut. But wuni Nuäärä ti cɔt ɛ ti. Duŋ kɛ wuni Nuäärä tëë wal tëë ŋäc nɛni kɛ gua̱n ni kɔ. Ci lia̱a̱ mɛ ci cɛ ŋuɔk. Mi näk gat Nuäärä kä näk yaandɛ. Ɛ cäŋ lɛl ji̱ lɛ luŋ ram mɔ kɛ gua̱a̱c ciɛn bi lar ɔ. La kɛc. Kɛn wun Nuäärä mɛ däk ciëndɛ kɛn ɛ ma nhɔk. But wuni Nuäärä ti cɔt ti. Wuni Nuäärä ti täämɛ nɛmɛ ti. Cia dhɔran cia däk ɛlɔ̱ŋ. Ba gaatkun kua kuany kɛ ria̱ nhiali. Wä yɛn kɛ mi jäl yɛn i̱ ɛ ja̱ŋ. Jiök yɛn i̱ ɛ kɔn ti. Ɛ cɛ cu thia̱a̱c Riɛk Macar mi lo̱k yɛn i̱ jɛ. Ɛ ŋam mi ci mɔ a wut. Thɛrɛ idun kɛ gɔ̱a̱l a lat i̱ jɛ every time. Ko ca kuŋ ni yɛ riɛk yɛn diaal yɛn i̱ di ca riɛk nhɔk. Ɛŋu thilɛ riɛk mi ci rɔ lɛ mi jiɛc rɛydun ɔ mi gɔaa mi riɛk mi gɔaa mi laar ɣöö nɛnɛ i̱ Nuäär nhak i̱ Nuäär. Ɛŋu thilɛ riɛk mi ci rɔ mi jiɛc rɛydun ɔ thil ram mi ci rɔ mi jiɛc mi laar ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ lo̱ŋ nɛy ni Riɛk Macar kɛ rɔaadɛ kɔn ti cakɛ rɔ united la cɔal ni i̱ Nuääri. Ɛŋu kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɔ? Näk yɛ rɔ kɛ thia̱a̱c wa yɛ näk kui̱c mi kɛn kui̱c mɛ. Nɛnɛ lia̱a̱dun Nuääri. Nɛnɛ tëë näk tëë li̱w pan kä Yirol gaat Nuääri tekɛ rɛydiɛn kɛn gaat Ja̱a̱ŋ ti kɛl kɛɛl. Ci Ja̱ŋ cɛ pɛl ɛ läny ni jalap. Kɔn jalap in lual in buɔy buɔy kɛn yieth kɛ yɛ kɛn yɛn ɛ näk ɛlɔ̱ŋ. La jalap la rɛ wi̱i̱ a nööŋ da̱r puuri bɛ rɛ wä nööŋ nubäni. Ɛ kɛn tëë tɛɛr mun. Puɔ̱ny gatdɛ mɛ riɛl cɛ näk. Cɛ bä gua̱a̱ köör. Ɛ jɛɛn ɛmɛ ca lät kä yiëë Ja̱ŋɛ. Ɛ lɔ gaat Ja̱a̱ŋ tin thuɔ̱k ci kɛn ti li̱th ci kɛ li̱w. Bɛ rɔ wä nööŋ Nuääri bɛ kɛ jiök biakɛ. Bi moc kɛ 5 million wala 5, ya million pound dan la kä mɛ na tin ci thil luɔt. Bi ko̱r ɛmɛ bia wä tɛr ko̱r. Ɛ lɔ Nuäär li̱w kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ. Salva Kiir ɛ pɛl ɛ yɛn diaal leny. Cap jalap ɛ youth jalap ni Darpuri kɛnɛ gaat Jinubni kɛ Nubani kɛn tɛ youth ɛ. Gaat kiɛn riel riel jalap. Ci kɛn tɛ li̱w. Jɛn ɛmɛ ja̱ŋ nyɔk lät kä yɛm. Jɛn i̱ Salva Kiir nyɔk lät kä yɛm. Näk ɛ yɛ kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ. Cɛ yɛ kulɛ ben leny kɛ ŋäc ŋɔaani nɛy. Ca yɛ leny kɛ pɛl wuni Nuääri. Nak kɛ yɛ kä rɛɛw. Li̱w yɛn kui̱c ɛmɛ kä li̱w yɛn kui̱c ɛmɛ ter yɛn wut yio̱kɛ. Ɛŋa bi dhɔrun lɔ dap mɛ näk ja̱ŋ yɛm. Dhɔ Nuäärä cia däk la thuɔ̱k. Nɛnɛ mɛn jɔɔni tin ci gak dhɔrun. Kakä community ja̱a̱ni. Gat rɛɛni. Rɛɛt cärɛ kɛ tup. Dhɔ Nuäärä. Bia ca̱r ni wuni Nuäärä. La gaat kɔ tɔ a pith bikɛ pith biakɛ ben nyɔk kɛ dhuny piny. Bi gaat tɔ pith ɛ ben yiɛr biakɛ nyɔk näk. Ci Nuäär thil mi cɔal i̱ Tat Luaac. Kirmith cɛ jiääk ni kɛ 2013 ɛmɛn walɛ. Pay wä rɛw ca pay mi jiääk ni kɛ 2013 ɛmɛn walɛ. Ci pay wä rɛw pay mi jiääk dhɔ Nuäärä. Instead wä bi mɛn Nuäärä ba lat kɛ ni celebration Kirmith mɛ la lat kɛ ni wal. La mɛn Nuäärä a kuny ni gaatkiɛn. Wi̱i̱ ni kɛn. Ci dhɔ Nuäärä ca mi te ni liathin. Ŋot a guur yɛn ni Salva Kiir. Ŋot a guur yɛn ni jɛ. Mun ji̱ nuɔɔpä da̱a̱n a päär. Ci ja̱ŋ yɛ leny thi̱n. Ten kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi duŋ di̱i̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci yɛ dee lɔ̱ŋ rɔɔdun kɔɔran. Ɛ bi yɛn gaatkun kulɛ näk kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ci yɛn gaatkun dee näk kɛɛl kɛ Salva Kiir yɛn ɛ kui̱ny mi di̱i̱t ɛ mun ji̱ nuɔɔpä nɛn. Päär kɔn i̱ cik ɛnɛnɛ but cia rɔ kulɛ jakä ti thil luɔt. Cia rɔ kulɛ jakä bi kɔn kulɛ a minor. Rɛy muɔ̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱m mi päär kɔn thi̱n kɛ Kiir. Jath luaac mi di̱i̱t. Jath luaac mi duŋ di̱i̱t. Dee ɣöö dee Nuäärä dee wur kɛn yɛ ley every year jath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ in lia̱a̱ ni ciaŋ kä thilɛ mi lot yɛn yɛn wuni kɔ. Wäni yɛn kɛ wä kui̱c yɛn gaat di diaal in te rɛy duaar mɛn tɛmɛ tin pay tɛth piny tin wä kɔ Salva Kiir. Message dɛn ɛmɛ liɛŋ jɛ gɔaa. Ɛ jath luaac mi di̱i̱t mɛn ciaŋ ni kueŋ thi̱n. Ɛ wee ci dhɔn Nuäärä thil wun mi dee ma kɛc. Dee la ri ɛ kac ci lia̱a̱ Nuäärä ŋɔ̱ŋ. Ci ni lo̱ li̱w kui̱c mi ɣän kui̱c mi dee yɛn nyuuri cɛk. A dhɔ Nuäärä bia rɔ mat. Cok yɛn i̱ cok kɔr jäŋä. Ci jäŋä go̱r ma thoŋ Nuäärä mi jiääk kɛ ɣöö go̱r ɣöö bɛ Nuäärä näk. Wut jäŋä mɛ pan ɛ guɛcä kä yuay lɔcdä nɛ mɛ la go̱o̱n ɣöö dee rɔ gɔp la kɛɛt dee gɔp nɛnɛ. La go̱o̱n dee pilay la kɛɛt wut dee ruac. Rɛy lɔɔkä mëë lat wee te ciɛ mac kiɛɛr kɛ ciɛ ŋu wut dee pan la go̱o̱n ɣöö dee ɣän ɛ kɛɛt dee luath ni yɛn ɛ wi̱i̱dun dee luath. Wut ɛn daan dee wä cam ni dɔɔr kɛ mi̱eth mi jiääk dee näk kɛ näk mi thil. Cikɛ rɔɔdiɛn jiäk cuɔt kɛ rɔɔdiɛn rɛy Nuäärä kɛ ɣöö ba dhɔ Nuäärä bändäk. Ciɛ mani kanikä. Ja̱ŋkiɛn kanikä. Dap ni kɛn kɛn ga̱a̱tkiɛn. Räw ni kɛn piɛth ni kɛn pa̱t kɛ ni kuäni ciaŋ. Kɛ gaat Nuäärä kɛn ci jiäk ba näk ni kɛ bi raar rɔ bɛ ni kiɛk rɔl Nuäärä kɛ ɣöö bɛ Nuäärä näk. Cap in jiäk dan dee yɛn ki̱n ni dit jɔɔdɛ. Yɛn thok lɔɔkä ti kɔn dee yɛn ki̱n ni dit jɔɔk wut mɛn dan. Plan nak dun ni nan ni ca la̱t. Innocent people i̱ te ri cieŋ te rɔm ni rɔɔdiɛn kɔr ɣɔɔkiɛn. Ba yɛ jakä kä ram bi yɛ bä näk bä rɔ ben cuɔt rɛy dun for what? Lia̱a̱dun kiit yɛn ɛ jɔɔdɛ. Ri̱cnikun ti gaatkiɛn ka ro̱liɛn. Pa̱tkɛ ni kuänkiɛn ka duel gɔ̱rä. Yɛn ti yɛn kɛ duel gɔ̱rä ti ti yɛn thi̱n. La̱tdun ɛ lia̱a̱. Gaat Nuäärä la̱tdun ɛ lia̱a̱. Bi ram a wi̱i̱ a bäni gua̱a̱r ɛmɛ tëë thi̱n ɔ i̱ cɛ duel li̱eth jiäk. Ŋɛɛnydun ɛ mi ba yuuth ɛnɔnɔ. Bi ram a wi̱i̱ a bä bɛ rɔ bä kiɛ gua̱a̱mɛ bɛ rɔ moc ɛ group mi bɛ näk. Dɔl yɛn ɛ pan yɛn i̱ mi gɔaa lia̱a̱dun. Rɛw yɛn ɛ jɔw wut mi nan jɔw jäŋä. Kä bɛ yɛ bä näk kui̱c mɛ kä bɛ yɛ näk kui̱c mɛ jɛn wä tuum mi yɛ kɛ nɛy in te kä waat. Bia rɔ̱dun nyɔk ɛ näk kɛ kɛ. Ba yɛ näk kä bi yɛ nɛy ti näk. Yɛn gaat cik gaat lap kɛl. Cia bä dɔ̱r nɛy Nuääri. Ɛ nɛy cia ŋɔak ben kui̱c kɛ jɛ mɔ. Bi yɛn ŋɛ̈nydun jakä yuɔth kɛ jɛ nɛy diaal ɛnɔ. Guic kɛn i̱ yɛ la ɣöö cia pɛl mɛn tɛmɛ nɛmɛ jɛn ci ja̱ŋ ɛ ŋa̱c ci la ɣöö ci jɛn cia pɛl. Kɔn i̱ ti la ben kuuthi bi ben nyuuth dhɔr ɛmɛ bi rɔ moc kɛ group bi nyuuth thi̱n bi nyuuth thok duël ɛmɛ ciɛ mɛn cɛ nyuur ɛn thok duël nan ja̱ŋdan i̱ kɔ bɛ yɛ nyɔk kɛ tum ni kärɔɔdun. Guecdɛ kɛ yɛ kiɛ guec ja̱a̱nikiɛn kɔ̱kiɛn guec kɛ jɛ la ɣöö cia pɛl. Ɛ jɛn ca̱r in ca̱r kɛ guec kɛ ni ɣöö cia pɛl. Kɛ ɣöö thil ram dee ben nyuur jiök näk kɛ gaatku wanɛ mɛ kä näk ciɛ muɔɔr wanɛ mɛ. Kä pay yɛn ɛ nɛn pan pay li̱w ni pa̱nykun. Message den ɛmɛ jakä ni kä Lɔw Nuäär community tin ca näk kä ruac ja̱ŋ ɛ pan thok duëël yɛn. Jiac kɔ cikɛ bɛc kɛ wi̱i̱. Kä yiey kɔ cikɛ ku dual mɛn tämɛ cieŋ ni la yɔ̱ŋ ci wä nhɔth cikɛ jiäk. Kɔn lia̱a̱ mi thepek. Ɛ cäŋ ti̱i̱ mi gua̱a̱m mi gɔaa mi mi̱thi kɛ kuɔn thi̱n kä mäthi kɛ pi̱w. Kä dhɔrun ɛ thuŋni ŋot ɛ thil i̱ luɔt. Ni diaal ruac kɛ bi na loc cäŋ. Ni diaal ɛ ti ci bɛ rɛy duaar ti ruac na bi na loc cäŋ. Thil ram mi la rɛy bi dɔŋ ro̱l kaway ni kut ti ro̱l in diɛn ti̱i̱t ni. Thil ram mi la rɛy bi dɔŋ thi̱n. Ni diaal ɛ jɛn wä banɛ loc dhɔran cieŋ janikä. Cieŋ wuni. Jɛn cieŋ ni cia kɔk raar. Ci cieŋ Nuäärä ca cieŋ mi thil luɔt. Ani jɛn bɛ message dee bɛ thuɔ̱ŋ guɔ̱mɔ. Ji̱ ram mi a te dee duɔ̱m ni wä kɔ Salva Kiir jɛ nɔn lia̱a̱ ci nɛn. Wi̱i̱ kɛ wä kɛ jɛ ri̱i̱c nhial mɔ wee mi jäkä jɛ mɔ näk ɛ gaatkun ciëni. Mi ŋot yɛn ɛ ŋot wut ɛn da̱a̱ rɛydun kä yuay ɛ ŋot yɛn ɛ cɔɔl yɛn i̱ ciɛ mac Kiir ki cɔɔl yɛ ciɛ lɔr jɔk kɛ ciɛ ŋa. Gaat ɛ tɔ̱ te ca ku thuŋ bul tɔ̱ kä waat kɛ kɛn gaatkun. Thilɛ ram mi thil kuɛ̈ɛ̈ thi̱n kä yɛn wuni tin diaal ɛ kɔn. Kɛ kɔn cieŋ ci kɛl. Dee nɛy ti cieŋ wanɛ mɛ, dee nɛy ti cieŋ gua̱a̱mɛ ban ŋotdɛ kɛ mar. Ŋotdɛ bia ja̱ŋ ku ja tuk rɛydun. Gaat kɛ ka gua̱a̱mɛ gɔaa. Ri̱i̱n nhial yɛn nhial bɛ gaatkun ti bɛ näk. Message den ma liɛŋ jɛ. Mi ji̱n wun Nuäärä ɛ nhɔk ni in cieŋ Nuäärä ɛ go̱o̱r ni ɛ kumɛ Salva Kiir mi yɛ bɛ rɛy Nuäärä dɔ̱ŋ jɛ ro̱l do̱r ro̱l Nuäärä gɔaa mɔ. Salva Kiir go̱o̱r ni näkdun. Thilɛ kumɛ mi jäl kɛ jɛ. Ko thilɛ kumɛ la ɣa̱l ya näk. Kumɛ Salva Kiir ciɛ kumɛ. Ɛ kumɛ go̱o̱r ɛ bɛ dhɔn Nuäärä bɛ thuk. Tin diaal in kɔn in ca jäkä yɛ youth kɛn yɛ ko yɛn ca yɛ guic yɛ wa thilɛ yɛ pɛl ci pɛl wun cɛ thok. Ba ŋɛɛnydun ba näk yɛ bia rɔ näk kɛ jɛ kärɔɔdun. Alɔ ca yɛ ji̱k la ni ti ci cär. Nanɛ jɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ gaatkun kɛn ca bul tɔ̱ni piny gua̱a̱mɛ ca yuɔr riey nhial. Ɛn ŋotdɛ bä kɛ kɛn thok. Mɛ la go̱o̱rä kä kɔn cɛ mal thukɛ. Mi ŋotdɛ bi ja̱ŋ ŋot tukɛ rɛydun. Ɛ ki̱dɛ cia jiök wä dhɔrun. Ti cia ku thuŋ näk ti kɛ gaat kɔ. Ɛn bia ku guic. Duŋ ni ɣöö ŋäc yɛn kɔn mä Nuäärä. Ci nɛ ŋa̱c ɣöö cieŋ cɛ thil cieŋ. Ci dhɔn Nuäärä cɛ thil. Cia dhɔn Nuäärä cia kɔak cɛ thok. Duŋ ni ɣöö bi wä ni yɛn yɛn wuni bia wä ro̱l ja̱a̱ni. Kɔn bi nɛy lɔ te thi̱n, bi nɛy lɔ te dɔarɛ kɛ gaat kɔ. Mi wee te mɛn kɛl kɛl wä Kuoth kɛ päl wi̱c. Dɔ̱ŋ bikɛ cieŋ thäri jiɛn gua̱n ti̱ti̱ bi tha̱a̱ŋkiɛn dɔ̱ŋ bɛ te gua̱n mi dɔ̱diɛn bi Kuoth lip kɛ bi gaatkiɛn rɔm thi̱n. Yɛn wuni Nuäärä ɛn kua wuɔ̱th kɔr ja̱ŋä. Wiaa kɔr Salva Kiir. Ci gaatkun cikɛ thuɔ̱k pa̱nykun ti ŋo̱o̱rɛ wiaa kɔrɛ. Ko̱mɛ niɛn kɛn yɛn wuni tëë pay wä ci gaatkun cikɛ duɔth bä kä Nyirɔl. Cikɛ duɔth wi̱c kɛ lɔ näk tɔ̱ni puɔ̱ny duaar dɔɔr ja gaatku lɔ näk kulɛ lon ŋum. Bäny gaatku wi̱c bi puɔ̱nydu wä kɔɔr kumɛ kɔɔr Salva Kiir bi gaatku duɔth bakɛ lɔ nyɔk mi na̱k kä wi̱c. Ɛ kumɛ ŋukä ciɛ mi jɛ kumɛ nɔmɔ. Kulɛ lon ŋu kulɛ car ŋu ji̱ ram mɔ. Ani wiakɛ wiakɛ kɔɔr Salva Kiir yɛn wuni Nuäärä diaal mɛ ji̱ ram ya kɛn tɛth piny ni mi go̱o̱rɛ wä wiakɛ. Wec Nuäärä ba lɔ cɔl kɛ kɔkɔn mɛn. Bi nɛy ciötdä lɔ ram thi̱n wec Nuäärä bi nɛy lɔ cɔl i̱ dhɔn Nuäärä bi nɛy lɔ cɔl i̱ kɔn mɛn ti mɛn jɔɔn ti thil cɔw ti ca cɔw kɔ naŋ a yio̱w. Kan wut mi päl wec mi nɛn a wal. Ɛ ciek dee wec ba̱ny piny. But ci wut cɛ wec dee ba̱ny piny. Ci wut cɛ wec cɛ dee ba̱ny piny. Ɛ ciek jɛ la jiɛn cäŋ. Ci dhɔru dee ja dak kɛ kɛn dak mɔ kɛ run diaal. Ani cɛ gɔr bia tek mal. Buɔmɛ rɔɔdun lɔ Nuer community. Buɔmɛ rɔ.